Hai teman-teman, sebelum nonton videonya, di subscribe dulu ya channel Mas Panji TV. Like, comment, dan share juga ya. Terima kasih semuanya. Aduh. Ah! Kemana ya bisnya? Kok ngelewat-lewat? La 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 la. Misi, Dek. Ya, Om. Eh, Om. Hah? Iya, Dek, kenapa, Dek? Ini Om mau nanya, Om. Kok bis sekolahnya ngelewat-lewat ya, Om? Eh, udah mau pulang nih, Om, capek bener sekolah. Duh. Jam segini mah belum ada, Dek, bis sekolahnya, Dek. Eh, terus gimana pulangnya, Om? Mana ya? Lu naik ojek aja sono no. No, pangkalan ada sebelah sono no. Tapi yang ke Penyawang, Om. Ada naik ojek, Om. Nih, Om tambahin nih buat naik ojek nih. Udah sono ya, pulang ya. Wah, terima kasih ya, Om. Tapi Om. Iya, Dek, kenapa, Dek? Om, kan kalau naik ojek panas, Om. Ini nanti kalau haus gimana, Om? Mana ya? Ya beli air, Dek. Nih, uangnya nih. Om tambahin ya. Wah, terima kasih banyak ya, Om. Iya, sama-sama. Tapi Om. Ya, Dek, kenapa lagi, Dek? Nanti kalau lapar gimana, Om? Masa minum doang gak makan sih? Ya makan, Dek. Tapi yang gak punya uang, Om. Udah nih, Om tambahin nih. Di sana pulang ya. Makasih lagi ya, Om. Tapi Om, kalau nanti mama saya minta makan juga gimana, Om? La ilaha illallah. Cil, Cil. Masa ya mak lu gue yang ngasih makan juga? Gimana sih lu? Tapi Om, kata Pak Ustadz kalau menolong orang itu jangan setengah-setengah, Om. Ya udah dah, udah nih uangnya nih. Nih uangnya nih, nggak ada lagi uang lagi, Om ya. Pulang ya sono ya, pulang ya. Makasih, Om. Om baik banget deh. Tapi Om. Apalagi? Oh, Om pulangnya hati-hati ya di jalan ya. Jangan meleng-meleng ya. Lah, lu yang harusnya hati-hati. Udah sono pulang sono. Kan udah gue kasih duitnya tadi. Nanti aja, Om. Menungguin jemput nih. Loh. Maksudnya gimana ini? Ya, Om. Biasanya dijemput sama ayah, Om. Lah tadi minta uang sama Om gimana itu? Ya, ini uangnya mau ditabung, Om, buat beli mobil, Om. Makasih, Om, sebelumnya. Ya. Sama-sama, iya, sama-sama, iya. Ya. Ya.